Mamaw oh. Yun. Mamaw oh. Master to kay. Mati ka na lodya oh. Palahubog. Yun oh. Ruby, bawian na sila sa Ay mamaw. Diretso lang. Yes. Pabida na naman to oh. Oo. Mayos ka na. Ito lang mga Oo naman oh. Basic lang oh. Ito oh. Ano? Lalagyan sila. Tika na lang dyan. Tika na lang dyan. Woo! Mga mamaw, nasabay pa oh. Galing pa kalambay si Master Edo. Sabay ba? Oscar oh. Pinatag lang. Si Oscar oh. Maghanap buhay na sana kanina. Maghanap buhay pa eh. Yan oh, basic lang oh. Wanto-wanto lang. Ito ay Master. Ito talaga. Ito oh. Ayaw ko na sa Facebook ko to eh. Pinatag lang oh. Kaya. Pakita mo. Patag lang. Patagilid na nga eh. Oo. Sana nakabahay na nga ako. Naka-reduce ka kasi. Sana nagre-record ka sa akin. Kaya. Master up oh. Sabi na sila ako. Tika na lang dyan oh. Tika na lang dyan. Wala na. Yan oh. Grabe si Ian oh. That's one. Teka lang, Jack. Ay, ka. Master Ford. Cut yan, cut yan, cut. Mama mo. Mama mo na makunat pa. Di pa Oh. tama. Basic lang, one-to-one to oh. Bukuhan lang, dito yata yun. Ay na. Ay na. Teka lang, Jack. Ito oh. Ay, puta, binawian pa. Oh, may binawian pa oh. Ay puta, masarapi oh. Laya mo, si Tikalodya nandiyan na, Tikalodya oh. Yung Tikalodya natin. Puta. Grabe ba? Oh? Oh. Break away.